Kub lub loj tiag tiag, nceb liab an dab thib neeb khoom loj na. Cov nceb liab no ces lawv tias pab pheb neeb thoob plaws qab ntuj no ces yog cov no na. Lub ntiaj teb no ces nceb liab an dab ib ces no mas ib lub ib khib tawm no. Twb yog ntau ntxiv ob lub peb lub thaj tsam li os, ces ntau lus no lawm. Ub, loj tiag tiag, kuv nyuam qhuav pom nceb liab luaj no. Thab mob. Nyob rau qhaib 75 nram hav no na. Suav no mas teb cov zoo no na. Ub, nceb liab ces loj tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag, lawv hais tias nceb zoo. Nws tuab kav lub no es nyem tshuaj tsis tag no. Theej tuab theej loj, nceb ploog. Tso nram lub qab tuaj nej saib na. Nkaus lub kaus no lauj. No lawv hais tias pab pheb ib cov mos, ho yog tiaj ntees ces tsis zoo lub kaus ces tsis yog. Tsom no nej paub tias zoo lub kaus zoo li cas no. Zoo nkauj kawg lawm. Ib co quav muab tshem cia lawm. Tej no mas tuaj ua pa ncho tsaus ntuj ntais xwb os. Tuaj nyob sab toj siab ces zoo no ntag na. Los tus kheb phub xooj na no na. Muaj ntseej iab, muaj qhib dub, maj maum tej, muaj hav xyoob hmab, nraj yij ho huas quaj, kho siab kawg. Tej no mas ntaj los rau tom no, cov nraj nyob rau sab tod lawm, tsis tshua hnov tej no quaj heev na. Nrad tej hav txiv mos xuv los tab tom siav nag coob kawg tab sis tsis muaj a vuv na. Ub, chaw pw ces mus no na, lawv tus ua neev dab no, nram no. Qhov tom no ces ib co pw tom no, lawv tias pw no mas zoo pw tiag tiag, qhawv sab plaws pw li no. Pw mas ces phaj es, tig lawm phaj es sub. Pw li no zoo pw kawg thiab tab sis mas tsis tshua zoo saib pes tsawg xwb. Ho pw mas cog zog zoo kawg. Ob lub no ces ob lub tiv tos mus rau sab toj siab, ib leeg nyob ib sab hav tsis muaj xam nyas na. Haib kawg. Neb tuaj mus saib lawv tej chaw ua noj ua haus na. Lawv ua noj rau sab tom no los. Mab ne rau twg los? Lawv ib tug mab tab lawv muab pom qhov twg lawm tsis pom lawm. Pem lawv muab ua tas tshuav ib qho. Ho nas los yeej tau coob kawg tab lawv muab noj heev, pluag ob tug pluag ob tug tas xwb. Tej no mas qhov chaw no tiaj kawg na. Ua lub niag npuav pem no, lub pas nkaus hauv twm. Thaum ub lawv tso npoos, cov tub rog lawv tso npoos rau tawg qhov av no ces ya plaws ib qho no na. Nim no ces tej thaum los nag hlob ces peb kuj, lawv tias nqa dej pem no ne, lawv muab ntaub no teev rau hauv ces lawv nqa dej ntxuav tes tej hauv no. Qhov chaw no niag ncej no txheem tau xam phaj kawg, khov kawg. Tham li no xwb na, lwm hnub muaj sij hawm tuaj txog ncig txog thaj chaw no no mam rov qab thaij rau nej saib na. Tshaib plab dhau tau tham noj mov thiab. Lawv tseem tab tom ncu mov hauv ces noj noj mov tso ib ntsis, ntshe yuav li no, ces nyiaj lwm xyoo tso muaj sij hawm mam thaij dua.